Pozdrav svekoliko internet pučanstvo. I danas imamo recenziju još jednog CarPlay uređaja, pa da vidite o čemu se radi. Pa tako, da ne dužimo dalje, budemo ovo sve na brzaka odradili. Slađen motor, moj motor, pa da mi pogledamo šta smo dobili od tvrtke Lamto. Dobili smo uređaj RC19 u ovako jednoj lijepoj kutiji. Sad ćemo to približit ćemo vas malo pa da vidite šta se nalazi u samoj kutiji. Znači RC19, touchscreen IP67. Evo sada vidite šta se nalazi znači unutra. Op. I vidim da je odmah tu spojen kabel. Ono što vidite i nema mogućnost spajanja na USB, niti ima dodatnih kablova. Od mogućnosti za spajanje jedino znači na volan. Možda bi ovo čak i moglo ići gore na breket, ali budemo vidjeli. I dodatno su tu vezice, ključić i mali šarafcige. Upute vam nećemo pokazivati, nema smisla. Sve je to standardizirano. Znači uređaj je dosta robusan i ok. Znači IP67, spajanje Bluetoothom, CarPlay, Android Auto. Izgleda vrhunski. Nedavno smo imali sličan uređaj na recenziji, pa ćemo vidjeti kako u biti ovo radi. Vidjet ćemo kako se ponaša i na suncu. Navodno bi trebao imati onu isto zaštitu. Dodatno sa strane ima Type-C i karticu za ažuriranje operativnog sistema. Na prošlom to nisam znao, ali recimo sada to znam. Pa ćemo vidjeti direktno spajanje. A gdje ćemo ga staviti? Da li na slađen motor koji će zakloniti pola njezinog displeja kilometar sat i to? Kod mene nećemo. Spajat ćemo na jedan drugi motor koji ćete vidjeti ubrzo. Ono što ćemo raditi na tom motoru, spojit ćemo direktno žice privremeno da vidimo samo kako uređaj radi na akumulator, dok kolega ne kupi onaj uređaj što sam vam bio pokazao što ja imam na motoru, koji u biti štiti cijeli sustav. To je znači sam akumulator da nešto ne bi ostalo upaljeno ili da se ugasi pravovremeno. To kad okupi onda ćemo napraviti spajanje. I kao što sam već rekao, nećemo instalirati na slađen SV ili na moj 650, instalirat ćemo na Vestroma 1050. Prvenstveno kako kolega ima ovu šipku ovdje, trebali bi instalirati znači tu, ali dok ne dođe znači modul koji regulira napajanje i sve ostalo, sad ćemo privremeno ga instalirati znači tu. A pošto kolega već ima ovaj dodatak ovdje, mi ćemo ukloniti držač za mobitel, tako da se više ne mora zezati s ovime. I ovo original paše, pošto je to sve sličnoga. Znači ovo je držač za mobitel, antivibracijski sustav, ali kolega jednostavno ne želi više imati mobitel na volanu. Ajde da vidimo hoće li ovo raditi ok. Hoće. Original. Žao mi je samo što nisu dodatno stavili znači mogućnost, to jest onaj dodatak koji se može vezati na gornju šipku, jer većina adventure motora ima sad to već u samoj pripremi, dok neko i nema, automatski se ugradi i onda mu dođe na ovaj dio. Tako da ovo je ok i sad ćemo ići na samu instalaciju. Što se struje tiče. Znači sad ću vam pokazati spajanje, da ne spajate direktno znači minus na minus, plus na plus. Da imate nekakvu zaštitu. Ali nemojte to raditi. Rađe uložite malo novaca i kupite si uređaj
onaj Thunderbolt ili kako se već zove, znači koji se spaja i čuva vaš akumulator, čuva ožičenje i kompletan sustav na motoru. Znači, crna ide na minus, a ovdje vidite da imate 10 ampera, znači prednja svjetla. Sve što je trebalo napraviti, znači samo spojiti direktno na taj osigurač i nećete dobivati struju. Ali kažem, nemojte to raditi. Znači, kažem, ovo je jedan od načina kako se može napraviti, ali nemojte to raditi. Ovo je samo privremeno da istestiramo kako uređaj radi. Ajde da upalimo sad da vidimo kako to izgleda. Evo ga. Display dobi. O, gledajte animaciju. Super. Super izgleda šta je. Znači prikaz 7 inča, to je display 7 inča. Bluetooth, korisnička podrška, setup, kalendar, CarPlay, Android Auto, svjetlina noćna i gašenje. Opet se klikne, onda se vraća na početni. Ovdje imamo kalendar. Vratimo se u glavni meni. Setup, basic setup. Ok, nećemo. Factory set. Nećemo. Display setting. Svjetlina, kontrast, svašta nešto. Mijenjanje pozadina. Screen saver. Language, time setup i verzija. Ok, vrlo jednostavno. Ovdje se klikne. Znači i automatski se spoji sa mobilnim uređajem kao svi Android Auto. Znači ovo je wireless Apple CarPlay i Android Auto. 7-inčni GPS navigation display. Čak može se upravljati sa glasom, Bluetooth, hands-free pozivi, IP67 što sam već rekao i sam ekran ima anti-glare. Znači kao onaj odsjaj od sunca da neće biti, ali to ćemo provjeriti pošto je danas super sunčano pa ćemo vidjeti kako se ponaša. Moja zamjerka šta bi bila, znači, ovdje je poziv, to kad je uparen telefon. Ok, zamjerka bi bila šta nema za ovu prečku tu gore šta nema mount za to. Znači, samo je mount za volan. Ok, nećemo dužiti, idemo u vožnju pa da vidimo kako se zaista ponaša. Pa tako, Lamto RC19. Pa ćemo vidjeti kako radi. Sve je bilo dobro. Sam ja napravio Bluetooth spajanje. Car BC. Evo ga. Pari. Evo ga. Dopusti. Ok. Pa kada Robert ima 1,25 m. Kažem kad Robert ima 1,25 m. I još je sic stavio manje, znaš. Ok, da vidimo. Ok. Mora se malo jače u rukavicama stisnut. Ok.
Vidljivost je jako dobra. Čak na ovom položaju mi ni ne smeta kako sam ja mislio da će mi smetati. Stvarno pokazuje se ok, vidi se čitat. Na prvo mi je djelovalo dosta glomazno, ali u biti nije uopće. Glomazno. Spustio sam si vizir, ali sad osjećam dosta udar vjetra tu oko brade što se tiče motora, ali dobro, nema veze. Idem samo da vidim kako će ovo da odradi. Onaj problem što sam ja sad vidio prvi, ok, rukavice mi nemaju ono za touch screen, pa su takve kakve jesu, pa je malo problem ići u vožnji. Zato uvijek napominjem, ne radite to u vožnji. Ako trebate šta promijeniti, stanite, nariktajte i vozite dalje. Jer kužite što vam hoću reći, moraš maknuti dolje, moraš kliknut, moraš ovak, ali radi. Treba samo jače kliknut. Ok. Sad idu auti, neću sad čačkat. I da, fino se to vidi, sad me zanima samo kad mi sunce bude, sad mi sunce tuče pod danje, pa me zanima kako će se vidjeti ovdje. Brz je, responsivan je, stvarno problem je, kažem, opet u rukavicama. Znači, šta klikne, što se otvara momentalno. Malo sam vidio gore u desnom uglu da onaj back menu šteka, govorim i za obične ruke. Ali ok. Tu je kamera negdje, evo ga kamera. Ok, radar bot prikazuje se ok. Ok. Znači, ja čujem u komunikaciji radar bot, a ovdje samo reflektiram, znači da li su to karte, da li je to nešto. Evo, kažem, stvarno uređaj radi ok, znači cijena je isto nekih cca 100-tinjak eura plus minus gore dolje. U opisu videa naravno naći ćete popust kod ako vas zanima ovaj uređaj. Znači IP67, anti-glare ima presvučen preko ekrana, zaista se dobro vidi. Sad čekam samo da okrenem se u desno kud se vraćam prema doma, pa da vidimo zaista da li sunce bude smetalo ekranu. Za sad ni jednom uređaju nije smetao nekakav odbljesak ili nešto. Ovaj radi i sada zaista ok. Pa da vidimo šta će se sad desiti kada se vratim, to jest kada se okrenem leđa prema suncu. A ubrzo ću vam reći nešto i o motoru. Kaže on meni policija. Tu inače znaju stajati, ali vidim da ih sada nema. Bome vam ne mogu reći. Evo vidite sjenu. Ne mogu reći da išta se promijenilo nešto kad je bio kao u hladu i sad jednako dobro vidim. Znači uređaj će doći u biti tu, ali sad kažem privremeno za test ove recenzije sam ga stavio tu samo da mogu to detaljno pregledati. Osjeti se fajno, razina nekakva, samo što me ubije vjetar, ali kažem nevjerovatno zato što sam spustio vizir dosta dolje, pa je možda to nekakav razlog, ali da.
rekao moj dobri prijatelj, već sad komotno mogu reći, gospodin Vida, za našeg drugog, nadam se da mogu već tako reći, dobar prijatelj, gospodin doktor Silvio. Opet je gospodin doktor Silvio imao pravo i hvala mu na tome. Motor je jak, strašno. Za vožnju koju ja prakticiram, nema smisla. Znači, motor je top, ali ne. Moja 800, jedno što mi nekak, kako da objasnim, malo uglađenije radi. Ne osjetim vibracije na višim okretajima kod mene na 800-ki, ali ovdje osjetim recimo vibracije na guzi i kod jajcov. Sad, da li je to zato što je kolega stavio ovaj tajni sic pa manje ima tog ublažavanja ili nečega, evo zaista nemam blage, ali tu osjećam baš sad razliku, to jest ne da osjetim razliku, nego tu osjetim vibracije na određenim okretajima. Tako da definitivno ostajem kod 800-ke ili kad naprave Beba Afriku tamo negdje ispod 1000 kubika, možda onda bi ušlo u nekakav ozbiljni odabir razmišljanja. Ali da, vrlo je vozan motor, malo je teži samo u ovome, u manevriranju je dok stojiš, šta ja znam, kod mene u dvorištu je to posebno, jer ima i šodere betona i malo je nakrivo i svakak nekak, i tu da, osjeti se stvarno ta težina, ali nije to ništa ekstra strašno. Fin motor, evo, nemam šta reći, stvarno fin motor. To stvarno radi besprijekorno i ima snage, vjerujem, kad kolega natrpa suprugu i kofere jedne, sad je uzo i bočne, da je to top. Ok, da se mi vratimo na recenziju. Da, svakako posjetite kanal od kolege Radio Moto Adventures. Ostavit ću vam link isto dolje u opisu, zato što taj čovjek stvarno dijeli dobre savjete i onak topova. Obavezno ga poslušate ili 3 put razmislite, pa će vam biti lakše. Koji meni, ako padnete u nekakvu nedoumicu. Pozdrav Silvio. RC19, šta da kažem u njemu? Vrijedi tih novaca. Manja zamjerka je za ovaj radi mojih rukavica, znači treba se jače stisnuti. Idem sad probati, evo, Google karte, samo onda se maknem ovdje. Znači mora se malo jače stisnuti da prebaci. Evo, kliknut ćemo sad moja hiža. Vidite kako neće odmah prihvatiti. Baš se mora malo odraditi ako nemate ove rukavice obične. I to prikazuje, evo, stvarno ok. Malo ću se spustiti samo da vidite bolje, jer ovo je širokokutna kamera pa ne znam koliko se vidi, ali stvarno prikaz je jasan i na radar botu i na Google Map. Tako da nemam ni tu šta da kažem. A ništa, budemo se sad vratili doma pa ćemo donesti nekakav zaključak. To je to, završena je vožnja, završeno je testiranje. U vožnji mi je nešto kamera zeznula, uglavnom vidi se najbitniji dio, znači vidi se da stvarno sunce ne smeta uređaju. Jednostavno Lanto RC19 je 7-inčni bežični CarPlay s Android autoekranom koji nam rješava najveći problem, a to je vidljivost. Zahvaljujući anti-glare viziru mogli ste vidjeti da je navigacija čista i pod direktnim suncem, a aplikacije se otvaraju instant bez ikakvog laga. Stvarno to radi besprijekorno.
No ipak na šta moram skrenuti pozornost, a to su dvije stvari. Prvo, spajanje ide direktno na struju, pa zaboravite na brza plug and play rješenja. Nema znači USB-a. Ekran slabo reagira na obične rukavice, za precizno tapkanje trebaju vam touch screen rukavice ili možete prebaciti na glasovne komande. To nisam testirao jer ne koristim to nikada. Cijena je otprilike negdje oko 170 eura, uz naš kod LM10 dobivate 10% popusta. Link za narudžbu je u opisu videa. Pa zanima me najviše što vi kažete. Da li vam je spajanje direktno na akumulator deal breaker ili vam je bitnija nekakva vidljivost na suncu? Ajde mi napišite u komentari, baš me zanima da li to. Meni je ovo malo bilo onak šokantno da nema dodatnih spajanja, da nema dodatnih dodataka za postaviti uređaj, ne znam, gore na onu prečkicu, da ima samo za volan, ali u ovim budžet uređajima sam primijetio da dolaze stvarno onak dosta siromašno. Mada ne svi, neki da, ali opet kažem, uređaj uopće nije loš. Ok, postoji taj nastavak, adapter za gore iznad kilometar sata za kupit, ali mislim šteta što to ne stavljaju direktno u kutiju jer nije nekakva velika cifra, a može pomoći dosta. Ok, neću više da dužim uređaj, mogu reći s obzirom da sam ih sad već testirao stvarno dosta, ulazi u nekakav osrednji rang, radi ono za šta je namijenjen, znači za repliciranje vašeg mobilnog uređaja na ekran i to radi zaista brzo. Evo, zaista brzo, to je pohvalno. Meni je veći problem što nemam rukavice sa touch screenom i onda ako moraš nešto tipkati, moraš malo jače stisnuti. Ali stvarno radi brzo, lijepo se vidi i stvarno mu ne smeta ni trešnja kod slabih. Kod većih vibracija na motoru stvarno to kompenzira vrlo dobro. Popust kod i link do uređaja naći ćete u opisu videa i neću više da vam dužim. Ekipa, hvala što nas gledate, pretplatite se, lajkajte, stisnite gumb razglasi i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!